Ini adalah satu-satunya burung di dunia yang hobi makan No tulang, way! bearded No vulture way! atau No! si pemakan tulang. Saat hewan lain berebut daging, burung ini justru nunggu sampai sisanya tinggal tulang belulang. Kalau tulangnya terlalu besar buat ditelan, dia punya teknik khusus. Dia bakal menjatuhkannya dari ketinggian puluhan meter ke atas batu sampai hancur berkeping-keping. Dietnya 90% adalah tulang. Berkat asam lambungnya yang super kuat, tulang keras pun bisa cair dalam 24 jam. Uniknya, warna oranye di bulunya ini bukan asli, tapi hasil mereka tanda kutip mandi di tanah merah untuk gaya-gayaan. Jadi masih berani bilang burung ini cuma makan bangkai biasa?